Hamzak mawo kuluk laizak khoroksa siklas labai khoroksa sikli bwrwi Chashmai Chalai Tonglaimani a somoyo no bwrwini Buma Bai Bupha borokni romo phai sokpai Rwphaika tei borokni o lasi misingsa tomungno Buma Bupha song phai nukphaika obo hai situation no robi belai khana kirijagui tongkha tamoni hingke bo puila first time bini girlfriend bai obo haike malai tongmani jorao bini girlfriends ni parents ro bai obo hai lasi misingsa tomung hala to nukjaga no hnai but kaham kokle obose bini girlfriend logi no obo hai situation no manage khanani try khaika but o robi hingjangnai chela asake suja borok ekdom kharima singsa ja haike thangise supawo thange asugui tongisiwo but obono nugui bini o girlfriend belai no kirijaka tei o chela no romoi sotonoi basaroi saitot langai thangka lokhe o bwrwi bini Buma Bupha no sikang asugrikha lokhe o robi hingjangnai chelabo taisa kiritingkhe ma asukha tei o bwrwini parents rok bai kok sungjakmani kok no jobab rwnani bagui taikabo utornani bagui try khaikya kiriting no srapsa porekhe aroni moholo khanda no ongui thangka but robi hingjangnai o bwrwini Buma Bupha song bai khaisa thaini se kok sungdrop siko abose morale bini kam tongo hne bahana kariwoi aroni koturi thangai paikha obai ke bini boyfriend no lasi misingsa thangmani no nugui o bwrwi bini ama baba song no belai khana jolijagui kotugui tongkha o bwrwi kisapano wan songmaya bini Buma Bupha song obo haike lasi misingsa khayano hnai o bwrwi logi no decide khaye bini ama baba song no saka bo robi bai simise hamjagui nukhung khanai hnai o kok no khnawi o bwrwini Bupha o slabai no kainani hnai accept khaina kha o bwrwini kok no tei o kok no khnawi o Buma bo borok khorokni ni hamjak mano accept khaikya tei o bwrwi no saka khna o sla horo phaiye jengbai baksa dinner khaipaini ni nangnai hnai bini Buma ni kok no khnawi o bwrwi belai khano tong thokjagui ba khusi ngui bini boyfriend robi no good news rohorka tei amoni logi warning borkha bini Buma Bupha song leri phaine rong no belai khano sajagi hne saka aboni bagai somoi tongsini sopaini ni nangnai hne bini osla no saka o bwrwini kok no khnawoi o robi hinjangnai jelabo confidence keno accept khaina ka bini kok no khana bin bakra song no just kafano crash khaina hinai tan din funga ai kheno bo supermarket to thangai gift ro paikha aboni porikha bo mall o thangai bini outfit dress ro select khaibai kha aboni porikha bo jefro bakra song bai malai ni thango a somoi no bini boss ni call fairi rikha bo bini o boss bai request khaijaka bini kaisa emergency meeting go attend khainani bagai a meeting go thangnani musungya titino bo thangnani hinai bini girlfriend no call khlai saka a meeting go thangai phai phat time tongsini sopayano tawana di hinai saka o chelani girlfriend bo belai khano bukha kaham bini boyfriend ni kok no khnawoi bo saka meeting go thangai phaigre aboni pore dinner khanen bagai phaidi hinai no saireka bini boyfriend no but ang chelakhe meeting manjagai tongsini ang bwrwini Buma Bupha songangka nasingai mai rok mui rok thanda bai suka horni 9ta tam thangka tofonse o bini boyfriend phalia a phayani bagai a bwrwini Buma belai khano o chelano jolijak thangka bini Buma jolijagui saka ang saida om haisla rok no bisas ta khaidi hinai puilawa se obo hai olokha tamo ungnai fire fighter hekeba soldier rok bai kuno dino ta hamjak di hini saka tamoni gangke om hai bor rok des ni bagai simi duty important ungo poribar ni bagai asik important riya ni saka actually bini bisai ba agi foji tongmani no aboni bagai ne bo kaham ke saimano obo hai ni bihik ungnai rok bisik cost of khe tongwi tongna nang bo sagi manjak phaijak ba bin bisajak no obo hai ke cost of khlai manjak nani musungya aboni bagai no bo bin bisajak no sawo o chela bai hamjak ya karei osla no break up khai ri hini saka jodi no nung o chela bai break up nya nung ke tinin theke nung bai ang krikya nung ani bisa nglia hnai Buma bisa no sair kata afro ni simi hingkan no Buma te bisa gni no kok saya wi tonglainani nakha ayengo robi hinjangnai hingkan bini meeting pai kheno logi no bini girlfriend no call khaikya but call khaine bini girlfriend ka bui tongmani khorang khanaka abono nugai bo belai kheno wana jakha o chela logi no gari nawoi a bwrwini ro thangka thangai malai kheno hamjak mani maya bai bono hak khaikya o chela bini girlfriend no saka ani bagi no nung tini dokuman chiu hnai o chela kisapano musumjagya bini dartei o bini girlfriend ni poribar te bini girlfriend no hasal khayano hnai tain dino khe osla kabang ma gift ro paitlangai o bwrwini nogo mapsanani thangka but jefro o chela no bini girlfriend ni Buma nogo kuno kokok sayawi no dugar soiri rekha but o chela bo kesen go sia no hopung ai tani phungni jora a dugar gana wono bo asugui tongkha ulos rapsa porekhe bini girlfriend ni Bupha bukha tongman jagya ngoi o chela no nogo hapaidi hini saka jefro o chela no bini bukra nogo hapaidi hini sawo o kok khnawoi o chela ni girlfriend belai khena tong thokjagui bini ama songbai taisa hanyo hai kok sanani bagai suru khaikya but takhano o bwrwini Buma mani yakho borok kunini hamjak mano bo jeska pano borok kunini hamjak mano sakaknani chaitongnani naitongo o bwrwini Buma jolijagui singo o chelani ro tamotong o chelani bagai asa kobor ungkha ni saka afurukeno o bwrwi kabui saka 10 bosor sakang o chelano ano langma basiruo jodi no bokri hingangke bo kungkalano ang thui thangkamu ni saka afuruno bini Buma puila saimanka 10 bosor sakang o bwrwi je kidnap khaijakmani obo boss se basiruo hne o kok khnawoi o bwrwini Buma Bupha song afurun thekeke o chelano hamjaknani start khaikya tan dino hingangke o bwrwi bini boyfriend ni ro khushi khlai sogikya bo bini boyfriend no muni tutui saka tabuklesini hamjakmani ksa ro ebo kebengnai krikha hnai o kok khnawoi bini boyfriend bo belai khena tong thokjaka logi no wat chana bono bamui sinasiwo o kok khnawoi ulokhe o chelabo bin dolok ni biskango belai khena tong thokjaga jiri khogui saka tabukhe sini bukra jikte bukra songbo sini hamjak mono accept khaikya hnai
ke norok o video bahai nangjaka comment khaisa nan tapok di ke tinini bagi amsik no sinai jatana no bye.